Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wakana wa matukũ 10 mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto easya kana onthe ala mekwenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ĩte mĩaonĩ, easya ũla ũkũtata kwĩka ũu ta ũtavikĩte mwaka wa 2027 nũkũkomana na mĩao mĩvyũ, na yu ndaendeea kũkilya na no nginya aneene. President Ruto aineena kĩsesenĩ kya volisi kya Kilimani ĩvindanĩ ya kũthũima waki wa nyũmba sya maovisaa ma volisi, easya nũkũtũmĩa nzĩa syonthe kwĩkĩĩthya kana mũuo wa nthĩ nĩweethĩwa, na onthe ala meũvangĩthya nduuthĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩmeũkomana na mĩao. Lina Mũsangi na maũvoo. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. O na ausũĩtwe nĩ ũthatu mwingĩ kwĩ sua, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ala ũkũweta ta mena kĩthito kya ũvĩndũa silikalĩ, oweta metho make me ngũnũ, na ta mũsumbĩ ndetĩkĩla kũvĩndũwa kwa silikalĩ yĩ kĩvĩlanĩ. Ruto amenda atongoi amwe ma ũvinzani kũeka kũtũmĩa nzĩa sya mĩkato na kũmenda meteele mwene nthĩ kũamũa mũsumbĩ ũla makasakũa ũsakũaninĩ twendete. Viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura. Ati wanataka kupanga fujo. Ati wapange maandamano. Ati wachome mali ya watu. Ati walete maafa Kenya. Ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu. Watajua hawajui. Wajaribu. Ala. Hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027. Let them try. Nĩwaumanĩa syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩthĩĩtwe kw'o, o na mũvikĩe isese sya volisi ikavĩvw'a na mwaki, o ũndũ ũmwe na malĩ ya ene nthĩ kwanangwa. Mũsumbĩ aweta syĩko ii ta syĩthĩĩtwe itongoesw'e nĩ amwe ma atongoi, ta ũu aweta ta mekwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Wameharibu biashara ya wananchi. Na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine, watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. Vala yu waumya mwĩao wa kũathwa kũũ kwa ala monthe makwĩthĩwa maũng'ea kana kũvĩvya viasala syene, oweta vai mwene nthĩ waĩle kũathwa na kũawa. Ũneeni wa mũsumbĩ ũvĩtũkana na ũla wa minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen. Risasi miguu, aende hospitali akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana. Hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake, anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Nĩwathingĩlĩĩla kana ũtongoi wake nũkũĩkĩĩthya mũuo nĩwalũlũmĩĩlw'a kwa ũthatu mwingĩ. Mũsumbĩ atũmĩe ndeto mbĩtũku kumanĩa syĩko sya ũsangĩli ila syĩthĩĩtwe syũkũsĩĩwa. Oweta yu ta ũnoetw'e nĩ syĩko ii na ila kwa vanene waweta ta ikũthothewa nĩ amwe ma atongoi. Oweta serikali ta ĩkũtũmĩa nzĩa syonthe kũlũlũmĩĩlya mũuo. Kama hii, ati watu washenzi wanakuja kuwakisha moto wachome. Surely. Ni nchi tunajenga ama ni nchi tunabomoa? Whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Mtu mjinga anakuja anapanga maandamano, anapanga fujo, mali ya mwananchi inaharibika, alafu anatuambia ni siasa. Hiyo ni siasa gani? Ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, That is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Haiwezi kuendelea tena. I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya. Unajua wananiambia, "Oh, sijui nini, oh, sijui Moi, oh, sijui Moi." Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya, na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hapana. Hiyo ni upuzi. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Gachagua yu nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto wa kũmĩtũla mũtĩ mbaĩ sya kĩĩmanĩ na syĩko sya ithokoo na ila itwaĩĩsw'e kavindanĩ ka maandamano na mũthenyanĩ wa ĩyo isionĩ kĩvathũkany'o. Aweta kana kavindanĩ ka ithokoo sya ũsakũani wa 2007, Ruto nĩwoonekie ekonia mbaĩ ĩ na ithokoo kavindanĩ kau, vala yu ũkwenda ũkonia syĩko ii na imwe sya ndongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kuma kĩĩmanĩ. This is a clear indicator that Ruto is working with governors and MPs allied to him to destroy businesses owned by the Kikuyu, the Meru and the Embu, and blame it on people who don't support his administration. This is a tactic that was used by the colonialists with collaborators who scorched earth policy and torched buildings and businesses and blamed it on the Mau Mau. This divide and rule tactic will not work, Mr. Ruto. Gachagua yu nũkũweta kana ũneeni ũũ ũvanĩte kũvalũkya viasala sya ene nthĩ kuma mbaĩnĩ sya kĩĩmanĩ, na ila nĩ Ameru, Ekũyũ na Aembu, kwa kũtũmĩa ing'endilĩ kũvithũkĩa na kwananga viasala ii kavindanĩ ka mĩatĩanĩo, ũndũ ũla waweta kana ti waĩlu. These state-sponsored militia were key in torching of various parts of the country with ease of police assistance to prefer terrorism charges on specific people from Mount Kenya region. So far, about 50 young people are in courts in trumped-up charges of terrorism in scenarios of state-managed crimes by the state. Again, this is a clear onslaught on the Kikuyu nation. A case in point, when a police station in Mawego in Homa Bay County was torched, the suspects for that particular crime have been charged with arson. But when a police station is alleged to have been torched in Kiambu, suspects from the Kikuyu nation are charged with terrorism charges. This is serious ethnic profiling. Last night, in Juja and Kirinyaga, these state-sponsored militia invaded various businesses. Luckily, in Kirinyaga, after wananchi went to Sagana police station and they refused to act, saying they had orders from above not to interfere, the people organized themselves and repulsed the militia. Ũũ ũka ĩtina wa ũneeni wa President William Ruto na ũla waumya ũmũnthĩ aikonia ithokoo ii na avinzani make kuma kĩĩmanĩ kwa kũtũmĩa nzangili kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Aweta kana ithokoo ii iivikĩa kũvalũkya ũtongoi wake, vala yu Rigathi wamũkũlya avikĩe kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ na kũthĩnĩkĩa mavata moo vandũ va kumya ũneeni ta ũũ. We want to advise you that the one-term movement is not getting you out of power outside the constitution. Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means. Mr. President, I and the people we work with are on record. We want to remove you from State House through the ballot in 2027. This narrative you are creating that there is an attempt to overthrow your government is for you to have the opportunity to use the Terrorism Act to profile communities and to persecute leaders who are opposed to your administration. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Nĩtũkwĩtya wekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya ndiũnengeleelya maũvoo asu make Angelina Mose nĩ kana ũla waĩ mũnini wa president na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũũmanĩa vanene ũneeni wa President William Ruto wa kana amwe ma ateti nĩmaendee na kũvangĩthya ũndũ wa kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ wake. Gachagua easya mo ta ũlei nĩmenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya kura mwakanĩ wa 2027 ateo akavanga kũtia wĩa kwa ngenda yake. Aineena na andĩki ma maũvoo Karen nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwakũlya President Ruto kwĩkana na woo na kũthĩnĩkĩa maũndũ ala Akenya methĩĩtwe maisukumĩa ayasya kana President Ruto enda kũtũmĩa ũneeni wa kana ve ateti mekwenda kũmũng'uthũla nĩ kenda kũkwatĩthya ateti ana kwa kũmasikatĩa ungu wa mũtalatala wa ũmamai kana Terrorism Act. Twĩsonga na mbee nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ũteti ayasya nĩmo methĩĩtwe mayĩva andũ ma mũika na kũtwaĩĩsya wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ na kũnyamaasya andũ ĩvindanĩ ya maandamano. Aineenea kĩwanzanĩ kya Masii Stadium nĩ kauntinĩ ya Masakũ kyathĩnĩ kya kũnenga makundi ma amwaitũ ilovia, Kawaya ayasya kana maũndũ aa maneyumĩlye ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya Saba Saba, ayasya kĩĩ kĩnavangĩthĩtw'e nĩ atongoi ala me mũlengonĩ wa ũlei. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka aneenea vaa Masii nĩwaelesye kana atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei nĩmo maĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nũndũ wa kwĩtha methĩĩtwe maikathĩĩa amũika kũtwaĩĩsya maandamano ala yu mĩthenyanĩ ya mĩtũkĩ monekete me wanangĩko. Syĩndũ ila inaendeeie Kenya, maandamano mate maandamano, wanango wa syĩndũ sya ene nthĩ, nduka ikatũlwa, syĩndũ sya ene ikathi, supermarket ikatũlwa, syĩndũ sya ene nthĩ ikoywa, syana sitũ ikarepiwa, police stations ikavĩvw'a. Woo mwingĩ mũno. Anake manaendaa na mota ĩkuĩte elĩ kana atatũ, mathi ala moothea mwĩĩtu, mayosa mwĩĩtu, mayĩkĩa motanĩ, maitoloka nake auĩte mbu. Kũlũkũlũ wa kũnanw'a mwingĩ, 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 waendeea, waendeea, waendeea. Na ti andũ maamũkie makeke kĩu, na andũ meũvangĩthya nĩ anasiasa. Andũ makavangĩthya ta goons makeke syĩko ii katika Nairobi na kũndũ kũngĩ kwĩ kĩvathũkany'o. Ũngĩ nĩwamũkosoa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla wamũweta ta wĩthĩĩtwe ndakathĩĩa mũno amũika maendee na ũtwaĩĩsya maandamano ĩvinda yĩla ene nthĩ maendee na ũtalany'a wasyo wa mamilioni ĩtina wa malĩ yoo kũng'ewa, o na angĩ kwanangĩwa syĩndũ syoo. Ndaweta o na ĩkũkũsĩĩwe syĩko sya ene nthĩ kũvukw'a. President mũima wa nthĩ ya Kenya ayũkĩla TV-nĩ akasya, "Gen Z mmefanya kazi nzuri sana." Aikũnangany'a moko. Ekũlya, bahati yakwa kũkũna wĩa mũseo nĩ kũrep syana. Bahati ya wĩa mũseo nĩ kũtũla nduka syene, nĩ kũvĩvya nduka syene. O na no ũya no itie nduka yendee kenda kevokoya ĩngĩ wĩthĩo nduka yendee. Ĩvĩvya syake. Yu bahati ya wĩa ũsu mũseo nĩ ĩva ĩsu ĩkũkathĩĩwa nĩ andũ asu ma opposition? Kwatw'ĩka makũnie wĩa mũseo ũthi ũvĩvya police stations. Nĩmũneewie ve syana sitũ inaathĩĩwe Emali, na syana ingĩ inaathĩĩwe ilĩ na kũu Matuu. Aĩ mũndũ mũima mwanasiasa, nũndũ enda ũndũ vangĩ na enda osa ũtongoi. Ayĩva imwana, iĩwa ikalike police station, ikavĩvye police station. Mbee sya ndoosa mavuti katika amari, na syoosa mavuti, iivunga mũomo na iivĩvya police station. Police station ĩsu asikalĩ asu nĩ syana sya nyamũ kana nĩ syana sya andũ? Wenda ũmbĩa vaa ngakũlya kana ve mũsyai ũsyaĩte mũsikalĩ vaa, mũsyai ũsyaĩte mũsikalĩ? Na kwoou ũsu ti mwana. Ũsu ũsyaĩtwe nĩ kĩveti kĩ vaa nũndũ mũsikalĩ ti mwana. Mũsikalĩ eteele, eteele andũ moke malike na mose mavuti mamũvunge nthĩnĩ avĩvwe na akwete mwaki. Na akwete mavuti. Nĩ mwana kĩũta kĩũtonyeka kweli? Ai. Ata we. No ũkũnwa isasi ũtoe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi, nĩwaelesya kũmakw'a kwake nĩ kĩko kĩla kĩnatwaiwe mũthenyanĩ wa Sabasaba mũsyĩnĩ wa Ilovi kya ũaani ũla ũnakonitwe nĩ andũ matesĩkanĩe maitũmĩa ngalĩ mũthemba wa Subaru. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Matũngũlũ, Kasimbi nĩwaweta kana ve na vata atongoi kwĩthukĩĩsya ene nthĩ na mũno amũika ala methĩĩtwe maisukumĩa silikalĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Mwandu Joyce Kamene Kasembe aineenea kũya matũngũlũ aweta kana nũndũ wa kũthatya kwona ene nthĩ na mũno mũno amũika mayũawa vate kĩthimo kana vate na itumi mbeanu. Aiweta kana vena vata wa atongoi kwĩkala nthĩ na kũsisya vala mathĩna ala maumĩlĩle na kũlindanga maima ala maendee na kũete aivu na kĩeo kingĩ kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Neethĩie neekũlya-ĩ, kethwa nĩtĩtonya ũlekya Subaru, 10 of them, na ikaendaa syũaĩte kiholela, kiholela. It is disgusting. We only need to pray. I will not need to incite anybody. Twĩkale nthĩ, tĩ reason, where did the rain start beating us? Nũndũ wameongea, vijana waliongea, na tũi asya atĩ solve problem ii na kũkita ũkunĩka, ũkunĩka. Wakunĩka mwaki, mwaki nũema kwakana kana ndwĩakana. Endeea na ũelesya kana no nginya amũika manengwe ũthasyo kana ene nthĩ onthe kũnewa mwanya wa ũkosoa silikalĩ na kũweta kũla kwĩna mathĩna, na ĩngĩ kũnewa ũthei wa ũthũkũmi vate kũmasiĩĩa kwĩthĩwa nthĩ ya Kenya yĩ ya vata. Matũtavisye kĩla meenda, na meenda transparency and accountability. I am a leader, and I know that is deserving. And mwene nthĩ nanengwe nũndũ the country belongs to the people. Na ithyĩ tĩkĩtĩte ũnengwa powers nĩ mwene nthĩ nĩ kenda tĩũngame positioninĩ na tĩithũkũma mwene nthĩ. It is simple as clear. Nĩnĩsĩ tĩi na nthĩ ĩngĩ, we need our country and we need our country in order. Na nyie nĩngwona vala syana ivikie, syasya 2027 ndivika. Nakwa nĩnĩsĩ tĩienda ĩw'a kũ overthrow, tĩienda ĩw'a. Kwoou no mbaka tĩthukĩĩsye, na tĩthukĩĩsye thĩna ũla wĩvo. Aiweta kana ũtũmĩi wa ilovia na ũlũsani nĩ maũndũ ala maĩlĩte ĩthukĩĩw'e mũno, kwĩthĩwa maetete kĩũyũ kingĩ nthĩnĩ wa ũtongoi na matonya ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Na especially accountability na corruption. Na maũndũ ala mekwĩkwa wĩthĩe tĩĩka ala mekũete vaita kwa mwene nthĩ, ti vaita nambĩĩe kwaka nyũmba, nĩ kenda nyũmba isu ĩtũbenefiti, nũndũ nĩngũkwata ma contracts manene, na nĩngũkwata mbesa. Mbesa ii tĩkaitia vaa nthĩ. This is vanity of vanities. Na until we understand that, nyie nĩsĩ power corrupts, na wesa ũmĩkwata ũte kũelewa nesa, it corrupts absolutely. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aiweta kana mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya no nginya mamanthĩwe ũsũngĩo wa kũtũa, na mũno mũno waany'a wa ilovia nthĩnĩ wa ũthũkũmi, kũeka ũvinya mwene nthĩ maũndũnĩ ma koti na kũmantha mawĩa kwĩ amũika. Let us pray for us. Nyie nĩmweew'a ndinethĩa exonerate vo, nyie nĩkĩa nũndũ nĩnĩnoonie maandĩka na matwĩe mokĩte mbunge na taĩe mũsele aw'o. Nĩmo tamathũkĩie maya mũsele mũthenya ũsu. It was last year. Na wakisema, wanafanya. There is nothing that will stop 3 million youth me streetinĩ, maienda ĩkala State House-inĩ ya maemeikala. Mũkooa ala mũkũaa na ala angĩ mailika vo. And God forbid, nũndũ we should not head that side. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Assistant County Commissioner wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, John Mutai, nĩwaweta ta silikalĩ nĩmekwĩthĩwa mayosea matambya ma mĩao ene nthĩ ala meũkwatĩkana maitwaĩsya maandamano ma kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Aineena kavindanĩ ka kĩkalo kĩmwe kya wanda sokonĩ ũsu wa Makĩndũ, Mutai nĩwetie kana soko wa Makĩndũ nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩa maandamano mai kaũntĩnĩ ĩĩ, vala andamani methĩĩtwe mayalany'a ũkui, kana maivalany'a ũkui na kũvinga lelũ mũnene wa Mombasa Road, na ĩngĩ kũtwaĩĩsya syĩko sya kwananga viasala sya atandĩthya. Kĩndũ kĩla ũwetaa kĩthi ũvathũkanu na mwolooto ũla ũnenganĩtwe ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya maandamano ekany'a ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ii. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Assistant County Commissioner Mutai ĩla nĩwaweta ĩtambya ya kũvinga lelũ wa Mombasa Road kũla kwĩthĩĩtwe kũikũsĩwa na kũtambaĩkya ũkui nĩ ũvathũkanu na mwolooto ũndũ maandamano maĩle kũtwaĩw'a katibanĩ ka Kenya. Watu tu wanaamka siku moja, wanafunga barabara. Ukifunga barabara, hiyo barabara si ya Kenya peke yake. Inaenda mpaka Congo, inaenda mpaka Uganda. Si utakuwa umedumisha haki za watu wengine? Na siku hizi unajua nchi ni kama kijiji. Yaani hii dunia siku hizi ni kama kijiji moja. Kenya inategemea sisi kwa vitu zingine na tunategemea kwa vitu zingine. Mkifunga hiyo barabara, si hapo kuna makosa imefanyika? Na hiyo makosa, nani atachukua hiyo jukumu? So tunaomba kama viongozi, kwa sababu saa zingine hizi protest zikifanyika, ni watu wenye wanaumia ni watu wenye ni maskini. Lakini hawa viongozi wenye wanasema mfanye hizo maandamano wako wapi? Hawako, si ndio? Watoto wao wanaumia ama ni yenu? Si unaona sasa? Vala ikonany'a kĩ na kĩla waweta mbũli ila syĩthĩĩtwe ikuwa kũetwa kũandamana sokonĩ sya Kibwezi, Makindũ na Emali kũla kwĩthĩĩtwe kũikũsĩa maandamano mavĩ ma mbaka kũvinga lelũ wa Mombasa Road. Mũtai ũngĩ waweta mbũli ii nĩsyo syĩthĩĩtwe iivithũkĩa viasala ĩtambya ĩla yĩthĩĩtwe ĩituma atandĩthya aingĩ maivinga viasala syoo ĩvindanĩ ya maandamano. Hawa si watoto wetu, si ndio? Hawa si watoto wa Makindu. Eh? Hawa si watoto wetu, si ndio? Hawa ni watoto wa nani? Hawa ni wakora, si ndio? Na kama ni wakora, sheria itachukua mkondo yake, si ndio? Na sisemi eti nimesema vizuri, kila mtu ako na haki ya kufanya nini? Ya kuandamana. Lakini kuandamana pia lazima haki za watu wengine zikuwe, zisitumishwe, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara. Juzi wakati tulikuwa na maandamano, watu walifunga. Watu wa bodaboda hawakufanya kazi. Na pia wao si wako na tumbo kama watu wengine? Na kama kuna watu wanapewa pesa ndio waanze hizo maneno, si mzuri. Kuna watu wengine pengine wananunuliwa pombe ama hata wananunuliwa vitu zingine sielewi, ndio wakuje watusumbue hapa. Hiyo ni mzuri kweli? Vala yumya ũkany'o kwa ala meũthi ũvathũkany'o na mwolooto wa maandamano katibanĩ ka Kenya, Mũtai wendaa asyai kwĩthĩwa mainenga syana mwolooto ũla waĩlĩte mĩsyĩnĩ. Kuna watu wengine wanaongeanga wanasema serikali ni mbaya. Kama serikali ni mbaya, inaanzaga hapo kwako, familia mahali unatoka. Serikali ya kwanza ni mama, baba na watoto. Na kama wewe hiyo serikali ya kwanza imeharibika, si hata hii ingine itaharibika? So kama ni kutatua, zinaanzaga huko chini. So kama wewe ni mzazi, enda nyumbani leo, ita kikao ya hiyo serikali yako ya kwanza. Kama kuna watoto wako nyumbani hapo, waongeleshe kwa ile njia inatakikana. Kama ni maandamano, maandamano iko kwa katiba na hatukatai, lakini kuna procedure. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. MCA wa Mĩambanĩ ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Kitui, Alex Nganga, nĩwakũlya atongoi va nthĩ ya Kenya kwĩthukĩĩsya wasya wa mũika wa Gen Z yaĩkĩĩsya mĩsyĩ ĩla endwa manatiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano. Kavindanĩ kau, Nganga nĩwatũngĩa mũvea spika wa kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, ayasya Kinengo nũnaĩkĩĩthisye kana Kitui nĩkyeethĩwa na mũuo ĩvindanĩ ya maandamano. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. MCA wa Mĩambanĩ ĩla ĩ Kitui Central, Alex Nganga, na ĩngĩ mũnini wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩwaũngama na mĩsyĩ ĩla ĩnaaisye endwa moo maandamanonĩ ma Saba Saba kyumwanĩ kĩĩ. Nganga aineena nĩwaweta kana maũndũ ala makũkitwa nĩ amũika ma Gen Z ti ma kũvũthĩĩsw'a, vala ũkũweta kana nĩ maseo na mena kĩeleelo kya kũete Akenya vamwe na ũneenany'a wĩtwaĩw'a. Craig, but all these documents are somehow swept under the carpet. If these things were implemented, we could not be where we are as a country. I also want to join other leaders who are calling for dialogue in this country. A country which is known for mediation and peacekeeping today is beckoning for the same. Nganga aiweta kana maandamano asu ti ma kũvũthĩĩsw'a, vala ũkũweta kana vena vata ũte na ũneenany'a kũtwaĩw'a kũtũngĩa mĩsyĩ ĩla ĩnaaisye endwa moo ngalama kwĩsĩla kwĩkĩĩthya kana nĩyakwata justice kwa syana syoo. We must relook at ourselves and make sure this country is amicable and a better place for us all to live. I want also to thank you, Your Excellency, with the county security team led by the county commissioner. If we want to benchmark on how mediation works, I invite all other people in this country to come to Kitui. Because you have been able to foster coexistence, tranquility, and love among our borders with other counties. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui aneenea nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩwakathĩa nzama ya ũsesei vaa Kitui nũndũ wa ũkwatĩlĩla mũuo vala kaunti ya Kitui ĩtanaaĩthwa na maandamano ĩvindanĩ ĩla kaunti ila ingĩ ineethĩĩtwe na mĩatĩanĩo. That is what we want in this country, and let others come and benchmark here. and they have been able to effectively discharge the mandate of securing the lives and property of the Kitui people. Oh, yes. So Kitui is a better place than we found, and I must thank the residents also. They have been able to assist, yes. MCA ũũ enda atongoi maeke ũvũthĩĩsya amũika ma Gen Z, aiweta kana ũkũmbaũ woo na ũlũmu nĩ ũtethyo kumĩlya maũndũ ala methĩĩtwe malekeleelw'e kwa ĩvinda yĩasa nĩ silikalĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwana mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩaa ngithĩlo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ. Ĩvindanĩ ĩte vaasa, nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.